Já, komið sæl eftir. Hingað eru komnir góði gestir til þess að ræða skjöld Íslands. Þetta eru þessi samtök sem að, já, þessi hópur manna sem tók sér saman, fór út á götur í merktum peysum, kallar sér skjöld Íslands og segjast að vera komnir svona til þess að berga íslenskum konum, svona meðal annars. Magnea Marínarsdóttir, alþjóðleg stjórnmálafræðingur og Jasmína Vasovic, stjórnmálafræðingur. Þeir komnir hingað til þess að svona velta þessu, já, fyrir ykkur með mér. Hægri öfgahópar, þetta maður virðist, við erum að sjá þetta svolítið svona ítrekkað og út um allt. Þetta ekki bara Ísland, það virðist, en þetta svona ákveðið munstur. Það ekki rétt hjá mér? Jú, það það nú. Og maður sér þetta eins og meðal annars bara í öðrum Evrópulöndum, Ítalíu, Þýskalandi, og auðvitað þetta líka gerist í Bandaríkjunum undir stjórn Trumps. Hann náttúrulega að eyða meiri fjármunum í að gera innflytjendur brottrekka fyrir utan hvíta Suður-Afrikumenn, samkvæmt því sem að ég las mér til Þannig að þetta að gerast, jú, víða. Og auðvitað, greinilega hérna á Íslandi líka. Og það sem náttúrulega líka bara áberandi að það orðið miklu meiri samhljómur á milli til að mynda stjórnmálaflokka sem að þá skáru sig voru meira undatekning frá reglunni og svona frávik sem voru með svona útilokandi þórninshyggju og harða útlendingastefnu og þvílíkt og svona þeirra sem að myndum tala kannski sem svona mainstreams stjórnmálaflokka og við sjáum þetta náttúrulega bara best í Danmörku með jafnamannaflokki þar og Mette Frederiksen. Og þetta við vorum einmitt að tala það hérna áðan bara við sögum fréttir og ég kann svona kallaði svolítið eftir því viðbröðum frá stjórnvöldum, íslenskum stjórnvöldum sem að virðast ekki ætla að segja neitt sérstaklega við þessu að því að fyrir mér þá þetta alveg stórt rautt flagg að það sé hérna komin einhver hópur manna sem að fari út helgar með þann einn tilgangin að áreita innflytjendur og sérstaklega brúna innflytjendur og við sáum að Auður Jóns sagði frá því að hún hefði ætlað að taka leigubíl og þarna hefði þeir verið hópur einhvern veginn í kringum mannin sem að var frá einhverju Afrikulandi að uppruna og þetta alveg svona, þetta svolítið sláandi. Já, og svo líka eins og þessar fréttir af manni sem átti að vera með sveðju eða sverð einhverstaðar í miðbænum og samkvæmt varðstjóri lögreglunar þá var hann með eitthvað og hann var að leika svona listir og hann var ekki að gera neinum neitt og ég held að hann hafi bara hreinlega verið að reyna að skemmta þarna vegfarendum en þetta var allt í einu orðið maður með sveðju sem að lögreglan var ekki að skipta sér af og þá leðandi var skjöldur Íslands mjög svona umhugað þetta mál Akkurat. Og en það svo skrítið að það náttúrulega það en maður tengir þetta svona kannski þjóðfélagsástandinu eins og þú veist að myndast ég sá það í fréttum til að myndum daginn að það væri bara 20% þeirra sem sem gæti keypt sér íbúð til að mynda í Reykjavík í dag þetta væri svipa ástand og eftir hrun og svo á svo margan hátt hafa kannski stjórnvöld daldið brugðist almenningi þeir sem að eru við völd þú veist það eru þeir sem ráða daldið í stefnuleysinu eru landeigendur, kvótaeigendur, fjármagnseigendur. Maður sér þetta húsnæðismarkaðurinn sem var algjörlega, þú veist, markaðsvæddur frá mér árið 2000 og staðan eins og hún í dag. Og ég man eftir hrun að þú veist að það myndar svona ákveðin tómarum líka í reiðinni, þú veist þegar fólk orðið óanægt og ég veit að núverandi ríkisstjórn eru þetta að reyna að bæta svo margt, alla, þú veist, þessa innviðaskuld og þvíumlíkt. En þá til dæmis fannst mér rosalega merkilegt að Jóngnar stökk til með bestaflokkinn og fór að lofa öllu fögru og þú veist og tala íspilni og eitthvað svona, að meina hefði við svo auðvelt að fylla þetta tómarum upp með einhvers konar neikvæðni, Og svo eins og í dag að þú veist að þá meira svona ég meina þó við höfum alveg ágætt á Íslandi þá náttúrulega misskipting búin að aukast mjög margir sem að ekki ennþá búin að jafna sig í raun og veru eftir hrunið og líffólk svona eins og þessar fréttir sína þetta var frá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun þessar tölur að þá
og svo eru þú veist 700 nemendur sem eru búin að útskrifast á grunnskóla sem komast ekki inn í til að mynda iðn- og tækniskóla og ég veit það ekki, það er líka stundum að þegar, eins og við þekkjum alltaf, að þegar eitthvað svona dálítið óánægja í samfélaginu meðal svona venjulegs fólks sem að til að mynda formaði samfélkinga var mikið meira að reyna að ná til og fór út allt ál og allt land og talaði við venjulegt fólk í augnhæð eins og var talað þess að reyna að ná til þessa fólk sem að hefur fundast á orðið aldrei út undan og þetta sem maður náttúrulega líki í Bandaríkjunum og þá kannski, þú veist, akkurat finnur gremmin og reiðin sér ákveðin farveg líka, akkurat í einhverjum svona hópum, ég meina þetta er, þú veist, þetta er alveg þekkt, ekki satt. Jú. Og síðan það sem að ég náttúrulega hafði orðið þegar ég var eitthvað tjá með þetta eins og samfélagsmiðlum er bara að mér finnst líka bara, þú veist, ef maður tekur allt sem að auðvitað miðflokkurinn, það er bara hreinlega komin auðvitað flokkur, þú veist, á þing sem að talar ekki manni en stjórnleysi og þannig að ég bara googla til þess að sjá, þú veist, hverja fréttina á fætur öðrun, þessi fjölmiðlar lepja upp eftir þeim að það ríti stjórnleysi á landamærunum og ógna íslenskum gildi og menningum og það þurfa að taka á þessum málum. Það sem að mér þykir svo áhugavert í þessu er að dómsmálaráðherra hún talar svo litið inn í þessa orðræði. Og ég ætlaði einmitt að segja það sko, síðan kjáma hinir flokkarnir og það er farið að tala svona hluti eins og til að mynda, þú veist, innan samfélkingarinnar í aðdraganda kosninga stolta þjóð, svo þarf að útskýra það rosalega mikið fyrir fólki hvað það átt við með stolt þjóð, út af við tölum þjóð og þjóðríki og þjóðabrot og til að mynda eins og manneska frá Palestínu sem kemur sem úlingur og er dökk og hörund og annar á trúar heldur en kristinar, hún spyr bara býttu, er ég hluti af þessari þjóð og það er svona þetta er orðið svona alltaf leikur að eldi og þetta er svona með ákveðum ásetningi haft svona óskýrt í raun og veru og þá er að segja nei, við hefum getað verið stolt af því meðal annars að taka vel á móti flóttafólki og umsækjum alþjóðlega vernd og standa við baki á innflytjendum, þá er farið að útskýrta með þessum hætti en þú veist, maður og eins og til að mynda þegar að sko mér varst merkilegast var auðvitað þegar að Ísland þvert að flokka og þeir leyfa sér að segja þvert að flokka að mæta, sko það var þetta sjálfstraust út af þetta er ekki fyrst skipti sem koma fram svona hreyfingar. Þetta er fyrsta skipti sem að sér þetta sjálfstraust að mæta á Austurvöll og með íslenska fánan blaktandi og vera svona sýnilegir í staðan fyrir að vera bara á netinu og fjölmiðlum og síðan alltaf kemur skjöldur Íslands og auðvitað merkið þeirra og letugerðin, þetta er allt tilvísanir í járnkrossin og krossfarana og Breivik. Ég fekk upplýsingar letugerðina sem að er bara notað af nazistum og nýnazistum og hefur verið gerð. Þannig að þetta er svona úthugsað og það eru fyrirmyndir að þessu á hinum Norðurlöndunum, Noregi og Finnlandi. Þetta eru svona nordisk, svona einhver svona víking, svona kraftmiklir hvítir kallar sem er að bjarga konunum sínum frá vondu útlendingunum. Þetta er þannig að þetta þekkist alveg. Ég meina, sko, hvernig horfir þetta við þér? Sko, persónlega, þetta kom mér í raun og veru ekki mikið óvart. Mér finnst þetta fyrir sér og ég myndi tjá mig það. Þetta er bara eitthvað sem ég held það er rúmt 1,5 ár síðan þegar heimildin held ég hafði samband við mig hvort ég væri til að koma og tala við þau og að teki stutt viðtal. Og ég nefni þetta þar þegar fólk var að mótmæla eða vildu fá fólk frá Gaza hér til landsins og voru tjaldbúðir eins og einhver orðaði og það var mikið umræða slíkt og svo allt í einu kom forsætisráðherra og tjáði sig með einhvern veginn
í þá átt, já, bara einhvern veginn, já, eins og orðræðilega í dag og búið að vera í nokkuð tíma. Það er svona blési í flautuna, hundaflautuna. Já, akkurat, og setja svona alla þessa hópa einhvern veginn saman, þú veist, bæði hælisleitendur, flóttafólk, svona að gefa tónin eins og þetta væri svona, já, við þurfum að taka á glæpamönnum, þú veist, og eitthvað svona, já, svona óbein, svona tilvitnun. Og þá hef ég varað við, einmitt, þá tók ég einmitt að ég hrætt við þessu þróun vegna þess að ég hef séð hana í mínu heimalandi, þegar svona ákveðni hópar að fara svona að tala með þessum máta. Þetta byrjaði yfir mjög saklaust og oft í svona dúlbúning, þú veist, eins og öryggi, eins og þetta, þú veist, að við erum að verja eitthvað og við erum að taka eitthvað frá hinum og allt þetta, þú veist. Það alltaf verið að tala þessi gildi. Akkurat, en svo var ég í podcast í síðustu viku og var einmitt að tala það, ef við erum að tala samfélag þessi gildi sem við viljum verja á Íslandi, sem lýðræði og frjálslyndi og þetta allt, þá þurfum við þá fara eftir því það sem við ætlum að gera. Og grunnstöð frjálslyndi sem umburðarlyndi mjög mikilvægt til þess að við getum sagt bæði málfrelsi að geta verið eins og við erum, til þess að geta sagt að við búum í frjálslyndu samfélagi, getur verið hvað trúa sem við erum, líta út eins og við viljum, allt þetta. Og síðan frjálslyndi undirstóð fyrir lýðræði. Þannig þarna sjáum við keðjuna sem við förum ekki einu sinni sjálf eftir en ætlumst til þess að aðrir gera það. Þannig þetta getur verið flókið fyrir fólk sem koma frá öðrum löndum og allt í einu komið, þú veist, á þann stað og vilja komast í lönd sem náttúrulega lýðræði og umburðarlyndi og svona. Og því mætir einhver hópur manna sem alla taka lögin í sína eigin hendur að því þau upplifa, ég ger ekkert lítilega á þessari upplifun, þau geta verið hrætt og allt þetta. En þetta ekki rétt leið og það sem ég tekið undir með þér, sem þú sagði áðan, að mér finnst ekki nóg mikið, ég búið að bíða líka að stjórnvöld segja eitthvað þetta, en þau ætla ekki að gera það. Þau gerðu það var augljóst í síðustu kosningum þegar þeir voru að draga svona svolítið lappirnar og ef við skoðum bara hvað gerðist fyrir ári síðan á þingi þegar útlendingafrumvarpið var til umræðu. Píratar stóðu einir í því að ræða það. Flokkarnir eins og Viðreisn og Samfylkingin, þau drógu sig hlé og sátu hjá að því þau voru ána með sumt en ekki annað og ákvaðu að taka ekki afstöðu. Síðan myndast þetta tómarum. Píratar detta út af þingi, Samfylkingin og Viðreisn ekki eins áberandi í þessari umræðu. Þeir tala öryggi, við þurfum að verja, við þurfum að koma í fjölga lögreglumönnum að því hér brota starfsemi eða þú sem alveg, þú veist við skulum bara vera heiðarlega hreinskilin með það, en það hefur ekki beint, þú veist, engin afstaða gegn ofbeldi, gegn að við ætlum að ekki stíga á þetta, að við ætlum, það verðist vera alltaf engin fordæma, að við séum að stofna hópa sem geta verið mjög svona að mörgum að vera fara, hvað maður segir, hvað þau ætla að gera, þau hafa náttúrulega ekkert gert hingað til en í hvað það stefnir miðað við þróuna hingað til og annar staðar eins og við vorum að ræða. Þú veist, munum við sjá hér þá að þessi menn taka völdin, munum við sjá að þau eru að beita fólki með dökka hörund, ofbeldi eða jafnvel að þau fara taka á þessu ástandi, hvað sem það að þýða. Þetta alltaf stór hættulegt lýðræðinu. Og erum við tilbúin til að taka sénsinn á þessu? Akkurat, og þess vegna finnst mér stjórnvöld þurfa að taka bara skýra afstöðu gegn slíkum hópum
vegna þess að hér búum við réttaríki og ef það eru menn, hvort sem eru erlendir eða íslenskir eða konur eða þar að segja afbrotamenn, ef þeir gera eitthvað brjóta af sér, við erum með lög og reglur sem gilda hér í landinu, þannig það hefur enginn komist undan því, þannig við þurfum aðeins að hugsa líka í stærra samhengi hvað gerist ef við fordæmum ekki slíkt, ef við tökum ekki skýra afstöðu, hvað næst sem myndi gerast og mér finnst við höfum svolítið verið alltaf svona eins og ofta í Íslandi, við erum alltaf búin náttúrulega í tiltölulega öruggu landi, einn af þeim örugustum áreglega í heimi og ekki með her. Hvað hefur það áhrif á þessa þróun? Erum við þá örugg ef við eigum von á að einhverju svartklæddir menn miðjanótt alltaf áreita með að því þau heyra mig tala með hreim. Þú veist, upplifa sig ógna mér að því tala með hreim að því þau eru hrædd við eitthvað sem ennþá ekki endilega vandamál á Íslandi. Heldur orðræða þannig. Og það engin heldur á stjórnvöldum að leiðrétta þessa orðræðu. Nei. Við skulum tala eins og ég sagt bara oft, við skulum taka umræðu hælisleitendur, hversu gott og hversu marga við eigum að taka. Við skulum taka umræðu flóttamenn, hversu mörgum eigum við að taka. Við skulum taka umræðu innflytjendur, hversu mörgum við eigum að taka. En ekkert af þessu að stjórnast af þessum aðilum. Þau ekkert við völd. Innflytjendur ekkert við völd, ekki hælisleitendur, ekki flóttafólk. Það stefna stjórnvalda sem svolítið stýri því hvernig við getum gert hlutina á Íslandi og það finnst mér líka mjög athyglisvert að við viljum alltaf fara að horfa til Norðurlandana þegar kemur að framfylgja stefnunni eða að gera eins og í öðrum Norðurlöndum, allt leið með það, bara flott og velgert, en gerum það, yfirfærum það sem velgert, en ekki fara í sama far þar sem hefur ekki tekist vel. Já, ég vil einmitt taka undir það að það náttúrulega var jákvætt þegar forsætisráðherra sagði þegar Ísland þvert að flokka kom saman og það náttúrulega kemur svona einhver ónæði sem fyrir að beinast að þessum hópi umsækjendum alþjóðlega vernd, flóttafólki, einkum að þegar beina gagnrýni sína stjórnvöldum. En það sem mér finnst vanta og sammála Jasmínu með það, mér finnst vanta að það þurfa að stíga svona fasta djarðar og fasta niður fæti og segja að það sé ekki ásættanlegt að vera með neinum hætti, þú veist, að tala niðurlægandi eða niðrandi fólk eða ráðast að fólki eða þú veist að gera þið lífi leitt, bara einfaldlega sem auðvitað allt löglega og búsett og en auðvitað þú veist, í sambandi við að taka þessa umræðu umsækjendur alþjóðlega vernd og flóttafólk, ég meina það líka bara svo mikil upplýsinga óreiða. Ég held að fólk viti bara mörguleiti ekki hvað það að tala einmitt að koma inn á það, þú veist, að það svo, þetta látið svo mikið viðgangast. Eins og þessi Sigfús sem svona talsmaður Ísland þvert að flokka þegar ég hlusta eins og viðtal við hann og ég bara svona tók það alveg í sundur lið fyrir lið og veist, staðrendavillurnar í þessu öllu saman tenging á milli flóttafólks og afbrotamanna sem þú veist þessi gamla svona brella sem að einhvern veginn alltaf gerði búðirnar og þvílíkt þannig að þú veist að og ég meina eins og ég segi, það var á sínum tíma þarna félag sem að einhverju bræður undir Eyjafjöllum sem stofnuðu eitthvað svona félag Ísland fyrir Íslendinga og og varaformaðurinn hann var í viðtal við DVF og fór niður þetta orðum Afriku fólk og hann fekk ákæra á sig fyrir að hafa brotið hegningalögin þessa klausu sem að bannar þvílík orðræðu og hann fekk fésekt í héraðsdómi og hann áfrýði og Hæstiréttur þrefaldaði fésektina. Þarna var verið að senda skilaboð. Þetta ekki ásættanlegt og í talandi ábyrgð stjórnvalda þá náttúrulega hefur verið mjög lengi
ekki í farvatninu að gera einhver aðgerðaáætlun samt að takast á við hatursorðræðu og það var hérna bara freka fýtt fundur sem fjallaði einmitt þessi mál, ekki svo fyrir löngu síðan á vegum einhvers félag sem mann og ekki hvað var eða félagsamtaka en þá meðal annars einmitt kemur þetta í ljós að þetta strandaði meðal annars á því að það hefur ekki náðst að saman skilgreiningu að hvað felist í sko hugtakinu og hvers konar athafni þetta séu og svo framvegis. Þannig að þetta náttúrulega ókvæðleg þróun og eins og segi þetta er vel skipulagt. Það hefur alveg einhver fyrir, auðvitað er alltaf mikið copy-paste sko, þú veist, og merkin, en þú veist, Við rendum hérna yfir fréttirnar bara áður en að þið komið hingað inn í hljóðverið og það var mikið, við vorum að tala þetta ljósmæðrafélag Íslands kannaðist ekkert við ásakanir Stefáns Einars sem alveg svona prominent fjölmiðlamaður á hægri vængnum. Hann sko, það sem að menn eru farnir að leyfa sér til þess að búa til eitthvað svona úlfúð og andúð og það orðið svo mikið, það orðið svo yfirgengilegt og kannski þessuna saknar maður svolítið að heyra einmitt frá dómsmálaráðherra sem mjög dugleg á samskiptamiðlum. Hún póstar og byrtir þar hverja fæslun og fætur annari. Hún byrtir grein í dag þar sem við talaðum brottfararúrræði og þessi komið í samráðsgátt að skima fólk á landamærum og þannig að það bara áfram verið að tala inn í þessa sömu skökku orðræðu en alltaf án þess að bregðast við öllu þessu hatri. Og nú þekki ég mikið af fólki, brúnfólki, innflytjendum, hælisleitendum sem að búa í íslensku samfélagi og bara gera það bara mjög vel, sko, það þorir ekki út. Nei. Auðvitað er þetta ókveikjandi og ég meina, ég bara líka, en þú talar dómsmálaráðherra og það sem að gerast þar. Það auðvitað alveg sjálfsagt að skima og ég meina, þú veist, það alþjóðleg brotastarfsemi og hún hefur ekkert með þetta málefni í sjálfu sér að gera. Það hefur með það að glæpasamtök hafa notið mjög góðs að Schengen og þú veist, það bara, það orðið miklu einfaldara að vera með einhver alþjóðlega glæpastarfsemi þegar þú þarft ekki að sýna vegabréf okkur einsta landamærum. Þannig að það bara sjálfsagt. En að tala þetta í sömu andrá og maður ræðir brottfararar úrræði sem eru flóttamannabúðir. En að tala þetta í sömu andrá, það ámælisvert og það því miður allt og mikið gert. Og eins og Jasmína var að koma inn á, ég meina ég líka bara á þeirri skoðun að ef einhver fyrir mér að sér að þá eru dómstólar og þú fer bara með þín mál fyrir rétt og það hefur reynt á þetta að vísa fólki sem með alþjóðlega vernd í burtu eða fremur einhver alvarlega glæpi og það þarf náttúrulega fyrstulega auðvitað skilgreina það og það hefur bara, þú veist, eins og í Bretlandi en það náttúrulega alltaf, það verður alltaf réttarhöld út af því að það þarf að fulltryggja það að viðkomandi fyrstulega sem á að vísa þá eitthvert aftur til upprunalandsins eða eitthvert annað að njóti þá mannréttinda sem að eru við líði og ég meina svo getur það líka verið réttindamál að fólk fái að afplána í heimilandinu sínu, þá ég ekki að tala kannski hælisleitendur endilega eða flóttafólk, þegar ég að tala kannski bara fólk sem að kemur utan Schengen úr öðrum löndum og eða úr Schengen að það fái að afplóna í heimalandi. Það mjög algengt líka, það eru margir og þú veist, maður þekki það að fólk er í farbanni út af því að það verið að rannsaka mál og svo ferða það dóm og svo ferða á afplána dómin í sínu heimalandi og þú veist, það er bara í farbanni þá til dómurinn kemur en það er allt annað að vísa fólki sem hefur fengið alþjóðlega vernd aftur til þess land þaðan sem er að flýja vegna þess að það er bara brot á mannréttindasáttmálanum. Já, það er náttúrulega orðið miklu flóknara mál. Og það náttúrulega nokkur ríki meðal annars Danmörk sem að þetta er ákvæði í mannréttindasáttmála Evrópu sem að í raun og veru heimilar þetta ekki. Þetta er í sjálfu sér flóttamannasamningur Sameinuðu þjóðanna frá 51. Hann var útvíkkaður til, hann náði náttúrulega upprunalega bara til Evrópu, svo hann útvíkkaður til allra landa í 67. En það er mannréttindasáttmáli Evrópu sem í raun og veru kemur í veg fyrir það að þú getur bara brottvísað viðkomandi þú veist, án þess að nema uppfældum ákveðnum skilyrðum. En núna er líka rosalega mikil umræða auðvitað þessi mál. Ég meina, Economist var bara með alveg sér umræðu
málefni flóttafólks. Þetta náttúrulega orðin þvílíkur fjöldi flóttafólks sem á vergangi víða. Já, bara í veröldinni. Og fremdar ástand og í sjálfu sér í raun og veru bara mjög lítið hlutfall sem að fer alla leið til Vesturlanda og óskar eftir aðstoð það og þetta kvótaflóttamenn sem að Íslendingar hafa ekki tekið móti síðan 2019 en það í þeirri grein var meðal annars talað það að það ætti bara sérstaklega að fara að huga að því að setja upp meðal annars eins og hefur verið gert fyrir Sýrlendingana í Tyrklandi þar sem það sko sérst upp úrræði fyrir flóttafólk þar sem þau fá vernd og fæði og þvílíkt og síðan Tyrklandi bara borgað af ESB fyrir að sinna veita þessa þjónustu til flóttafólks og þeir náttúrulega gerðu þetta til þess að koma í veg fyrir það að Sýrlendingarnir færi eitthvað lengra inn í Evrópu. Þetta voru Þýskaland meðal annars búin að tóku við mjög mikið af Sýrlendingum og opnuðu á það og þá náttúrulega komu margir meðal annars frá Tyrklandi út af fólk alltaf að leita eftir betra hlutskipti í lífinu og þvílíkt og náttúrulega flestir þeir sem eru umsækjandi alþjóðlega vernd og komast alla leið til dæmis til Íslands meirihlutin er bara mennta fólk það eru ekki þú þarft að hafa svo mikla bjargir og úrræði til þess að komast þannig að þannig að það svona og ég meina með að við mína reynslu þá þetta mjög vel mennta fólk, það er alltaf vinna, það Ísland hefur ekki þurft að bera neitt kostnað fyrir menntun. Af hverju einmitt tekur ekki, ég meina þetta eitthvað svona, það sem að íslensk stjórnvöld ættu, þetta svona, upplýsingar ég meina við vitum þetta og margir þeirra sem að kannski hlusta á samstöðuna eru meðvitaður það sama, en þetta einhvern veginn svona, manni líður svolítið eins og það þurfa að taka samtalið, augliti til auglitis við fólkum nákvæmlega þetta og það ættu stjórnvöld að gera. Það náttúrulega alls konar áskorunni og bara mjög stutt, svo vil ég lefa Jasmín að komast að Já, þetta alltaf svo gaman að hlusta á því mjög gott, já. En það þetta eins og stolt þjóð, hvað eigum við með því og ég hef notað þetta og tala þetta áður og við Jasmín meðal annars að við erum alltaf að leita fyrirmynda á Norðurlöndunum sem eiga við þann sama vanda að etja, þau eru svo einsleitt og þau kunna ekkert á fjölmenningu og ég ekki að segja ég segi einhver sérfræðingur því heldur en það vil bara þannig til að ég ferðast til landa og búi í löndin þannig að maður kynni svona lífuna með dálítið öðrum hætti en Kanada, þeir gerðu það 1982, þá breytti stjórnarskrá og samkvæmt stjórnarskrá eru þið fjölmenningarleg þjóð þannig að þeir tala kanadísku þjóðina þá eru þeir að tala í raun og veru bara alla óháð uppruna eða trú og svo framvís og það þetta mjög mikilvægt og ég verð að stoppa þig að því að það verða að reka eftir okkur frammi en það liggur á að tala aðeins mér Evrópusambandið en mér langar svo að spyrja þig Jasmína einmitt hvort að þú upplifir það sem blandar Íslendingur að þú fáir einmitt að finnast þú vera partur af íslensku þjóð. Já, mér hefur fundist það bara í öll þessi ár nema núna bara undanfarið. Já. Að því ég tók þessa umræðu í podcastinu í síðustu viku það bara svona tilfinning sem svona myndast að ég allt í einu núna að fara að heyra bara að drulla mig heim hvert ég að tala ég ekki manneskja sem kemur á átökulundum vil ég horfa og hlusta átök hér eða lenda í þeim vil ég ég búið að eyðileggja Íslands samfélag við innflytjendur búið að eyðileggja Íslands samfélag við viljum gamla góða Ísland þetta sagt beint í andliti við mig, eða beint við mig og þetta hefur verið fólk sem ég þekki, þetta ekki bara samfélagsmiðla, og ég finn alveg, og ég tek undir með þér áðan þegar þú sagði að fólk finnur fyrir ótta. Mín hópur sem ég tala mest við, að það hafa allir áhyggjur af þessu og það hafa ekkit allir hvað maður segir, þykkan skráp að geta komið og tala þetta og sagt, herðu, nú verðum við að gera betur. Þannig að því þau eru hrædd og þessar sögursagnir
þessi sagði þetta og þetta þykist vera að gerast þetta og svona. Það eitthvað sem á heima svona eins og maður segir í slúðublöðum en ekki sem máleflega staðreyndir á málefninu sem mjög flókið og viðkvæmt. Þú veist, við erum að ræða fólk sem jaðarsettasta fólki í landinu sem hefur enga rödd, ræður engu en við erum samt að saka þau og alhæfa heilu hópa fólks. Og þetta alvarlegt. Við höfum farið augljóslega þarna út á sporinu. Nú tíminn hlaupinn frá okkur, eins dásalegt það að tala við ykkur, þá verðum við að setja hér punkt. Magnea og Jasmína, takk ykkur kærlega fyrir að koma og ræða þessi mál við okkur og við höldum áfram hér og ræðum Evrópusambandið. Það Gunnar Smári sem tekur við. Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði.